Halo guys, kita bertemu lagi dalam sesi perkongsian kisah-kisah kehidupan. Apa kabar korang guys? Saya harap korang sehat-sehat saja. Dan terima kasih juga karena masih tetap setia dengan Supersilis Channel. Oke guys, kali ini saya akan berkongsikan kisah tentang susuk. Bagi rekan-rekan pendengar yang tidak tahu apa ini susuk, terutamanya bagi generasi-generasi baru, susuk ini merujuk kepada memasukkan benda asing ke dalam tubuh badan kita untuk mendapatkan sesuatu kelebihan lah, tetapi perlu melakukan ritual ataupun upacara tertentu. Antara kebaikan yang kononnya boleh didapati dengan memakai susuk ini ialah muka kita akan kelihatan sentiasa manis, cantik, tidak berusia, kebal, dan sebagainya. Apabila kita berbicara tentang susuk ini guys, mungkin ramai yang tertanya-tanya, masih wujud lagi kah susuk di zaman ini? Untuk saya sendiri guys, kemungkinan amalan susuk ini tidak lagi diamalkan. Karena yang pertamanya, keputusan penerus pengamal yang tahu tentang ritual susuk ini sudah tiada lagi. Dan yang keduanya, sudah banyak produk kecantikan dan dokter-dokter pakar yang boleh ataupun mampu melakukan pembedahan-pembedahan plastik. Oke guys, di sini saya kongsikan kisah seseorang yang pernah mengamalkan susuk ini dan akibat daripada penggunaannya. Kisah ini dikirim oleh salah seorang pendengar kita, dan seperti biasa ya guys, kita rahasiakan nama dan tempat kejadian ini untuk menjaga sensitivity masyarakat setempat lah, ataupun kawasan berkenaan. Kisah ini berlaku di sebuah kampung lebih kurang 30 tahun yang lalu, yang mana dalam kampung itu tinggal seorang nenek berusia lebih daripada 60 tahun di sebuah rumah besar. Nenek ini kita namakannya sebagai Nenek Salma, bukan nama sebenarnya. Menurut cerita daripada orang-orang kampung di situ, Nenek Salma ini dulu adalah orang-orang yang biasa saja. Tetapi oleh karena dia terkenal dengan kecantikannya, maka dia telah dijadikan istri oleh salah seorang saudagar yang kaya di kampung itu. Dan selepas kematian suami Nenek Salma ini, dia hanya tinggal dengan seorang pembantu yang mengurus makan dan minum beliau. Di usia 60 lebih itu, jika dilihat wajah Nenek Salma ini masih lagi ada sisa-sisa kecantikan, tetapi disebabkan selalu sakit-sakit, maka tubuh beliau ini agak kurus kering. Ramai juga penduduk di kampung itu berpendapat bahwa Nenek Salma ini seharusnya sudah meninggal, tetapi disebabkan oleh susuk yang ada di tubuh beliau, maka dia mengalami kesukaran untuk meninggal. Di ketika Nenek Salma ini agak sehat-sehat sedikit, dia akan duduk di depan rumah dia, dan sesepak saja yang lalu lalang di situ kan, dia akan minta tolong untuk minta cabut susuk yang ada di badan dia lah. Dan ada kalanya guys, dia akan mereo-reo di kampung sehinggalah dia mengetuk-ngetuk pintu warga penduduk situlah untuk minta tolong diambil susuk daripada badan dia. Ramai juga pengamal-pengamal ilmu susuk ini yang datang untuk mencoba mengambil susuk daripada badan Nenek Salma ini. Tetapi disebabkan susuk itu terlampau banyak, jadi tidak semua dapat diambil. Sehinggalah pada suatu hari, datang lagi seorang orang pandai ini menawarkan diri untuk membuka susuk di tubuh Nenek Salma inilah. Tetapi dengan syarat
dia memerlukan beberapa orang saksi, warga penduduk kampung itu sama-sama menyaksikan proses ritual untuk mengeluarkan susuk tersebut. Alasan orang pandai ini memerlukan saksi karena selepas daripada ritual itu, berkemungkinan kesehatan Nenek Salma ini akan terjejas dan mungkin juga akan membawa maut. Nenek Salma ini kan bersetuju dengan syarat itu karena sudah agak lama juga dia menderita kan, disebabkan oleh susuk tersebut. Dan kalau boleh dia bilang dia ingin meninggal dengan tenang. Dipendekkan cerita, selepas kesemua susuk di tubuh Nenek Salma ini berjaya dikeluarkan, hari demi hari kesehatan Nenek Salma ini kan semakin memburuk. Dan selepas 3 minggu begitu, dia pun mengembuskan nafasnya yang terakhir lah. Kisah Nenek Salma ini sebenarnya tidak berakhir di situ. Menurut warga kampung di situ, selepas beberapa minggu Nenek Salma ini meninggal, mereka sering melihat penampakan-penampakan seperti Nenek Salma sedang duduk di depan rumah beliau ini dan memanggil-manggil untuk minta susuk di tubuhnya dikeluarkan. Tetapi guys, sejauh mana cerita itu tidak dapat dipastikan. Oke guys, itu adalah serba sedikit perkongsian kisah tentang susuk ini. Semoga kisah ini menjadi pedoman ataupun pengajaran dalam kita menjalani kehidupan. Semoga kita berjumpa di next episode.